Vut Siangtho ni thum ni khit, Nipi zawh ni li ni. Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 9, a neu 22 panin ah 25na ah, Mihing Tapa in gimna lianpi thuak dinga, upate, siampi ukte le Lai Siangtho siamte in amah nialin that ding uh a, a ni thum ni-in a hing kik ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah nungzuite kiangah na na gen hi. Zani leitung buppi a om Khristiante in ah vut kinuh ni ci-in ah Nipi ni bangin ah thupi takin kizangin ah, Piancil Lai Siangtho sungah Pasian in Adam kiangah le na bawl na hi a, le na ciah kik ding hi cih thu pen lungngai pha in ah, hih leitung a kip lohzia, Hebru Lai Siangtho sungah leitung a kip lohzia le khuapi kip i neih lohzia, khuapi a kip ding khuapi a zongte i hih laiziate zong lungngai in ah, omna ni, le bawl na hi a, le na ciah kik ding hi ci-in ah taltang tungah vut siangtho kinuhna ni in ah leitung bup Khristiante in kizang hi. Tua zawh tuni ni khat ni hi a, Topa Jesu kammal ah Mihing Tapa in gimna lianpi thuak dinga, upate, siampi ukte le Lai Siangtho siamte in amah nialin that ding uh a, a ni thum ni-in hing kik ding hi ci-in ah nungzuite kiangah a gen ciangin ah, nungzuite in ah tua sih ding thu a na genna pen tel zo lo hi. Amau ngaihsutna ah kumpi in hong tu dinga, a pu David tokhom luah in ah Israel mite peuhmah guallel ngei nawn lo ding, saltang ngei nawn lo ding, Pasian in ompih tawntung suak ding in ah a ngaihsut kawmkal uh ah tua ban Topa Jesu na gen ciangin ah nungzuite in ah lamdang sa in ah, a lungsim uh ah tua Topa Jesu kammal pen tel zo lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang gen beh lai hiam cih leh, mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh amah le amah kinial dinga, nisimin ama singlamteh kisuanin ka nung hong zui ta hen ci-in ah gen hi. Tua man eima pumpi nial cih ciang ei mihing lungsim deihnate, mihing ngaihsutna, nopsakna zong, hauhnopna zong, letnate zongin suahtakna tuamtuamte, ei mihing deihnate nial zaw in ah, tunglam pan hong pai Pasian deihnate i zuih zawk theih nadingin ah, tuni in ah ama pumpi, ama nung a zui nuamte, ama tawh a omkhawm nuamte in ah eima i deihnate nial zaw in ah Pasian deihna banga nungta kalsuan ding. Tua lai-ah haksatna lianpi om hi cih pen Topa Jesu in hong muhpih, hong muhsak ahih manin ah singlamteh gen hi. Haksatna, u le nau muhdahna, mite muhdahna ahi zongin ei pumpi deih lohna tampi pen, tua pen singlamteh, ama singlamteh puak banga gimhuai gentheihnate i thuak ding zia zong thei in, tuate thuakin a singlamteh puakin ka nung zui ding hi ci hi. Cih nop ah Jesu i up ciangin ah suakta pah dingin, lam dingin, te diang dingin, nuamsa ding ci lo zaw in ah, Jesu nungzuihna hangin ah i pumpi mahmah i deihnate kidek, kinial, kihen in ah, a gik mahmah tawh kibang ahi haksatna tampi, bawlsiatna tampite hong maingat ngam a zui ding cih pen Pasian hong hilhna, Topa Jesu hong hilhna hi. Tua ahih manin ah, eima deihnate nialin i singlamteh puain nisim a zui ding cihna hi a. Haksatna i tuah ciang, muhdahna, gensiatna, deidanna, hetniamna i tuah ciang nusia ding hi lo in, tua haksatnate mah, i zawn, i dam loh zawngkhalnate mah tawh Topa Jesu nungzuite i hih ding tuni in ah thangpia hi ci zong i phawk ding, i kitangsam phadiak hi. Ama nuntakna a gum nuamte in a nuntakna sum ding hi cih ciangin ah, ei deih banga, ei nopsakna banga, ei hoihsak banga i kalsuan leh i kha nuntakna pen kitanlawh ding cih pen hong thei hi. Bang hiam cih leh mihingte deihna pen Pasian deihna tawh kituak ngei lo hi. Tua ahih man Pasian deihna zuihna in ah kiniamkhiatna, haksatna i tuahte ahi zongin, muhdahna i tuahte ahi zongin, ei tung mawhnate hong bawlte ahi zongin, itin maisak a, hong bawlsiate adingin thu ngetsak ding pen Pasian deihna hi a. Tua ahih manin ah i nuntakna, eima i phattuamna ding i zon leh i kha nuntakna pen kisumin kitan thei ahih nate zong hong hi, hong hilh tawntung hi. Kei hanga a nuntakna a suplawhte in nuntakna a ngah ding hi cih ciangin ah, tanglai thuzuite in ah, Topa Jesu upna hangin thahna, sang penna, singlamteh tawh khaina, singa tawh atkhapna, ngawngtannate a kipan bawngtal sik lupnate, muhdah bawlsiatna nam tuamtuamte zong tanglai thuite na a na thuak mah bang tu hun ciang zong gam tuamtuam mun tuamtuam ah Jesu min tawh thuaknate om hi. Tua ahih manin ah Jesu nial ding pen mi tampi takte in ah haksatna tuak ciang, zeetna tuak ciang, gimna tuak ciang Jesu nialin ei Zogam diakdiak bangah damlo zawngkhal pian, zato ah pai, damlo khat in bum hi ding ci ci le zong, tua le dam nuam ta ahih manin ah, aulan thetlan ci-in ah, bum le siamte kiangah, dawisate kiangah va pai tampi ki-om hi. Tua ahih manin ah tuate khempeuh pen i pumpi gupnop man hi a, Pasian deihna tawh kilehbulhin i kha sihna zong hong tun thei hi cih zong i phawk ding kisam pha mahmah hi. Tua ahih man mi khat in leitung khempeuh i neih hangin ah i kha nuntakna tan lehang bang phattuamna om ding hiam cih pen ngaihsut huai hi. Solomon in ah hau in lian in ah neih le lamte kicingin om hi mah ta leh a ngaihsutsut teh a mawk napi, na khempeuh a mawk napi. Hih leitung ah bangbang i hau a, bangbang milian i hi a, mipil i hi a, misiam i hi a, mi minthang i hi a, a nuamsa pen i hi hangin hih leitung pen tawmvei sungah i ngak sungah tuate Pasian kiang kimasuan thei lo ahihnate phawk in ah i kha nuntakna dingin ah a zongte i hi ding kisam hi. Tu-in ah uaun ci-in ah, uaun cih ciangin ah, Saxon-te kam in ah Lent ci hi. Lent ci-in ah khuakhal a genna hi. Tua ahih manin ah tu hun ciangin ah en pak lehang Zogam khawngah, ei Khamtung gam khawngah, tawsawteh note, no suak nuam ta in ah a kum lui a upa khinsate kausan in ah a tehte pulh in ah lei-ah kia hi. Hih Kawlzang khawng en lehang dolte zong a teh kia zihziah hi. Bang hang hiam cih leh khuakhal hong kipan ta ahih manin ah teh thak, dawn thak, zung thak kha nuam ahih manin a luite tolhkhehsak, kiakhehsak hi. Tua mah bang mihing nuntakna singkung bang ngaihsun leng i milui nuntakna sungah hun lui a beh paisate ah bang ngaihsun ding? Ken Pasian mai-ah bangzah ciangah mawhna bawl ka hiam? Ka ngaihsutna, ka kampauna, ka gamtatna, ka gamtat lohnate le Pasian mai le mite mai-ah bangzah ciangah milui hi khin a, a nin hi khin a, a kausan, a gina nawn lo, a thahat nawn lo ka hih lamte ki-en pha a, vutnuh ni, nilai ni a kipanin ah uaun sungah pumpi mithak i hih nading, i kha thahat nading, Pasian tawh kilawmta, Pasian tawh i kikholh theih nading, i kizopnate a kip theih nading in ah kipuahphat hun ahih manin ah khuakhal lai-a singtehte pen tukhun sung khempeuh ah a teh, a kum luite, a thahat nawn lo, a kausante khempeuh pulhkhia in ah hih khuakhal hong kipat ciangin ah tua hong pulhkhiat khit ciang teh note hong no kik panin ah, dawn thakte hong dawn to in ah zung thakte, kiginkholhna thahatna zung thakte a lak mah bangin ah ei zong hih uaun sungah teh thakte, dawn thakte, zung thakte i khak nadingin i mawhnate lungngai-in kisik kikin, mawhna dan lohnate bawlin, antan thungetnate nei-in, thupha tampi i bawl ding hun, Pasian mai le mite mai-ah i cin lohnate kitel dot a kipuahphatna dingin ah pawlpi in hong bawlsak hih uaun sung pen limpha takin ken bang na sem a, ka lungsim ah huaihamna, muhdahna, hazatna, gensiatna te a kipan kiletsakna, kiphatsaknate zang kha ka hiam? Huh dia kilawmte huh lo kha ka hiam? Sep dia kilawmte sem lo kha ka hiam ci-in ah i kitel dot ding. Pasian muhna le mite muhna khuavak hi loin khuamial hi kha ka hiam? Jesu a liahpa, a liahnu hi kha ka hiam? Kei hangin Jesu mite in mu thei lo kha maw? Mite in Jesu mu zaw maw cih kitel dot in ah i kipuahphat nading pawlpi in ah hih uaun sung pen kipuahphatna hun, thalak hun in ah hong ciamtehsak mah bangin ah zan ni in ah vut kinuh in ah lei a bawl na hi a, lei ah na ciah kik ding hi cih kammalte i za hi. Tua mah hih lei pen i tawntung khuapi le i omna, i tenna, i tulna ding hi lo hi. Tua ahih manin ah hih lai panin ah a dul thei lo, a bei thei lo, a kisia thei lo khuapi i tun theih nadingin ah i vekpi in ah a thak a nuntakna thak, mi thak suak a, Jesu sungah zungthuk kha in tehnote suaksak in, dawnnote suaksak in, pak hoih gah hoihte i gah theih nadingin ah hih huang hun sungah nakpi taka i lungngaih a, i pumpi mawhna, i kam tawh i mawhna khempeuh, i ngaihsutna tawh i mawhnate, i sep le sep loh mawhnate kisik kik in kipuahpha in ah i um ding hun hi cih phawk in, Topa lamah kisek thakna, thalak thakna, zungthak khak thaknate i neih theih nadingin ah thu ngenin, antangin thu ngenin, thuphate i bawl theih nadingin ah hanciam ni ci-in ah a za ngaite khempeuh i kithapia hi. Topa'n i tan ciat ading thupha hong pia ta hen.